Hello, nyob zoo rau cov niam cov txiv cov phooj cov ywg tsoom nkauj muam sawv daws na yom. Lub me sij hawm no, tam sim no yog lub sij hawm uas 9 moos na. Kuv Zoo Mus Xyooj coj peb sawv daws tuaj txog rau ntawm lub no yog lub, lawv hais lub Mws Niam Lom na yom, teb chaws Niam Lom na. Raws li qhov nej pom ntawm no yog ib lub du lịch zoo nkauj tshaj plaws na yom. Lub du lịch no yog ib lub uas zoo nkauj kawg nkaus thiab cov mab sua los yog cov Hmoob nyob tau reev thiab ua liaj nyob rau tiaj liaj no. Raws li qhov nej pom ntawm no na yom, lub teb chaws no ces yog ib lub teb chaws uas lawv ua du lịch zoo nkauj kawg nkaus na. Yuav qhia rau nej hais tias lub sab nraum no na yom, nyob rau puag nraum lub roob puag no ces nyob rau sab puag Moos Kas Tsaim na, nyob rau sab Moos Kas Tsaim Lais Tsau na yom, Lais Tsau. Ces xws li rau sab no ces tuaj rau sab Ia Npaiv na, lub Mws Ia Npaiv na. Ces cov uas tsev dawb vog nej pom tim no na, yog ib co tsev du lịch rau cov Hmoob tuaj du lịch zoo nkauj kawg nkaus na yom. Tiam sis ua hais os tsis paub hais tias tsis muaj sij hawm na yom, tuaj muaj hauj lwm xwb tsis muaj sij hawm ces yuav coj tsis tau nej peb mus nkag rau tim cov du lịch tid, saib cov du lịch tid. Ces tsuas muab thaij thaij tau rau nej pom ib ncig li tej no es qhov nej pom no hais tias lub teb chaws Niam Lom es peb teb chaws teem Ia Npaiv no na yom, lub teem Ia Npaiv, ho lub Mws Niam Lom no ces yog lub no. Lub no kuj tsis tau yog lub Mws, yog ib lub xav xwb, yog lub xav xwb tiam sis ho muab thaij thaij rau nej saib thiab nej pom tias yog nyob rau lub xav no ces yog nyob thuam lub Mws Niam Lom ces lub no kuj yog ib lub uas zoo nkauj kawg nkaus thiab. Ib ntsis tom ntej no yuav mus txog tom rau lub Mws Kas Tsaim ces yuav mus thaij ib lub du lịch, khu du lịch tod zoo nkauj tshaj plaws, zoo nkauj dua li lub no rau nej sawv daws pom thiab na. No yom, lub sij hawm tam sim no ces kuv thiab Tub Zoo Theej wb rov qab los txog rau ntawm lub nrag liaj ntawm no, tsis paub tias lub nrag liaj no nws yuav hu li cas, tiam sis los txog rau ntawm no yog ib lub nrag liaj uas zoo nkauj tshaj plaws na yom, tsis tau muaj ib lub nrag liaj uas zoo nkauj npaum li no li. Es thiaj li muab thaij thaij rau peb sawv daws tau saib. Nyob rau ziag no ces pem uas no ces yog pem ncauj ke yuav rov qab mus rau pem Moos Kas Tsaim lawm ces ziag no wb rov qab los mus pem Moos Kas Tsaim ces wb thiaj los txog no ces thiaj muab thaij thaij rau sawv daws saib. Es ziag no wb ho yuav nce mus saum lawv lub tsev saum seb thaij mus rau ib ncig seb nws zoo nkauj npaum li cas rau nej sawv daws saib na. Mus thaij duab tej na yom, ces lawv tab tom cog pob kws tej uas zoo nkauj kawg nkaus li no na yom. Qhov no ces yog ib lub zos uas zoo nkauj kawg nkaus. Ho peb ho mus noog seb cov niam txiv kwv tij neej tsa ntawm no seb lub zos no yog lub zos hu ua dab tsi thiab lub npe hu li cas no ne yom. Ces nej nrog kuv peb mus ua ke na. Nyob zoo me tub, nej lub zos no hu cas no? Nej tuaj zov pob kws los? Puas nej zov pob kws? Nej tsis paub lus Hmoob los? Nej paub. Nej tuaj dab tsi no? Tuaj zov pob kws. Nej lub tsev nyob twg? Nej lub tsev yog lub no li puas yog? Nej lub zos no hu li cas no? Nej lub npam no hu cas no? Npam Tag Cawg. Npam Tag Cawg a? Nyob zoo na. Lub zos no hu ua zos Tag Cawg no ne yom, ces zoo nkauj kawg nkaus li nej pom ntawm no ne. Muab coj nej mus saib saib na. Coj nej peb mus saib saum no seb. Lawv kuj ua tau lub tsev zoo nkauj tshaj plaws nyob rau qhov no. Tsis paub hais tias lub tsev no ua coj los ua dab tsi los yog coj los ua rau cov tib neeg tuaj ua si lawv ho tau zaum ua si thaij duab los yog lawv ho tau coj los nkaum tshav tej, kuj tsis paub qhov no tau li cas thiab yom. Siab kawg nkaus na, nyob rau saum no mas ntsia mus rau nram tej no siab tshaj plaws thiab saum no ntxoov ntxoo lawm mas zoo nkauj heev os. Rov qab zog na. Saib na, zoo nkauj tshaj plaws. Yog ib lub zos uas nyob tau zoo nkauj kawg nkaus cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob pawg lug tim tej taw toj no los mus rau tiaj no. Liaj teb ua teb ua liaj nyob thoob plaws nce toj puag saum roob Muaj cov Hmoob nyob puag tim ntav roob puag tid thiab na, deb tshaj plaws li na. Thiab puag pem no thiab, deb kawg nkaus li, zoo nkauj tshaj plaws. Lub zos no mas yog lub zos nyob tau tiaj tus thiab zoo nkauj tshaj na. Nej saib qhov no rau hauv av, lub tsev no siab kawg nkaus thiab na yom. Lub tsev no siab tshaj plaws thiab na. Nyob zoo, tub zoo, tham lus seb qhia koj tus kheej lawv paub. Hnub no zoo siab uas peb ob tug peb los txog ntawm no, tsis muaj dab tsi nyuaj siab thiab tab sis pom teb chaws zoo li no, ua si tam sim no, peb ho los muab rooj tub muaj tsis coj saib tiam sis lawv tias tsis zoo los peb tsis tau saib ne, peb ntawm no kuj yog ob tug txiv tub, tab sis kuj tus ib yam xwb, kom ib npais los ne. Ua tsaug na. Ces koj, tub qhia koj lub npe thiab xeem mas. Kuv los kuv npe hu ua Zoo Thej no yog Hmoob Muas na. Kuv nyob rau teb chaws Hmoob, nyob hauv lub xeev Lais Cau. Tus tub no yog tub Zoo Thej, lub npe hu Zoo Thej no na yom, yog xeem Hmoob Muas, yog yawm yij cov tub na. Ces ib qho los wb txiv tub ho tuaj mus hais tshoob hais poj niam rau tus kwv no ces wb hais tiav lawm ces wb ho yuav rov los mus tsev ho yuav npaj peb yuav tuaj mus noj haus, noj tshoob, tuaj mus xaus tshoob xwb na. Ces los txog rau ntawm no ces thiaj muab thaij thaij rau nej sawv daws tau pom hais tias lub zos no yog ib lub zos uas zoo nkauj kawg nkaus. Lawv, lus Nyab Laj ces lawv hu tag tsawb no ne yom, tag tsawb no ces tsis paub hais tias lus Hmoob lawv yuav hu li cas lawm thiab. Ces tej zaum lawv hu tiaj tsawb los yog li cas xwb ne. Ces lawv hu tag tsawb no ces tej zaum lawv hu tiaj tsawb xwb. Ces thiaj los muab thaij thaij rau nej cov niam cov txiv pom xwb, zoo nkauj tshaj plaws lub zos no mas tuaj pom thiab mas tsis xav mus li na. Zoo nkauj tshaj plaws na, cov niam cov txiv cov me phooj ywg txhua leej txhua tus na. Nej saib os, nyob rau qhov no siab tshaj qhov thaum puag ta kuv thaij nrad lawm. Haj yam zoo nkauj thiab haj yam kho siab na yom. Thaum uas kho siab lawm ces yuav tsum tau tuaj nyob rau tej toj roob hauv pes siab siab li no, ces thiaj li daws tau kev kho siab na. Peb cov uas raug tso lawm thiab peb cov uas raug ua poj nrauj los yog ua yawg nrauj los yog raug tso lawm na yom, los yog haj tseem sib sib hlub es ho sib tso lawm no na yom, nej tuaj nyob rau tej thaj chaw no mas tau kev kho siab tiag tiag li na. Zoo nkauj tshaj plaws li na, kuv cov me phooj ywg thiab cov niam cov txiv cov nkauj muam txhua tus na. Xws li qhov nej pom ntawm no na, ces kuv ntseeg siab hais tias zaum no Lais Cau ces yuav tsum nyob sab roob no nraud lawm na. Ces qhia rau nej paub li ntawd os, qhov no ces yog ib qho uas zoo nkauj tiag tiag li na, tsis muaj ib qho tsis zoo nkauj li na yom. Lub no mas zoo nkauj tshaj plaws li, cov zos no mas nyob tau pawg lug thiab tseem muaj lub tiaj hauv no nyob rau hauv no thiab. Tus dej no tseem ntws tau tus dej ntshiab si dawb paug no puag nrad lawm na, tus no yog dej na, khaus nkaus rau puag nrad lawm mas zoo nkauj tshaj plaws li na. Coj nej peb mus saib saum seb zoo li cas, tsis paub hais tias yuav poob nyiaj los tsis poob na. Coj nej mus saib saum na, cov niam cov txiv cov nkauj muam sawv daws na, nej ho pab tuaj txhawb nqa kuv thiab na yom. Zoo nkauj tshaj plaws na, lawv twb tuaj ua tau ntev kawg nkaus los lawm thiab. Ntev kawg nkaus, saum no mas laj cuag tshaj plaws na. Kho siab zim xwb kuv cov me phooj ywg na. Siab tshaj na, nyob puag saum no ces ntsia ntsoov puag tim tej hauv roob tid, zoo nkauj tshaj plaws li na. Qhia rau nej tias thaj tsam chaw ntawm no yog qhov chaw uas lawv tuaj tso kaus ya na, tso kaus ya ua li nej hais os, nej pom cov hauv TV lawv sib ya ya na yom, hauv TV sib ya ya ces nej twb pom lub tim no los mas. Ces lawv tuaj tso kaus ya na, lawv tuaj tso kaus ya qhov no lub sij hawm muaj muaj cua na es tsis muaj fuab nyob saum tej toj roob hauv pes no tag lawm ces lawv tuaj tso kaus ya rau thaj chaw no. Ces yog ib qhov chaw uas rub kaus ya na, tuaj tso kaus ya. Ces saum roob no, saum roob no ces yog saum uas lawv tso kaus ya saud los na. Tso kaus ya saum lub roob no los ces tso ya saud tuaj mus ces seb koj nyiam tso ya mus poob rau sab ntuj twg ces koj tso ya mus poob sab ntuj ntawd no na yom. Ces nws yog ib qhov chaw tso kaus ya na, es kuv cov me phooj ywg txhua leej txhua tus thiaj coj nej tuaj saib. Nej twb pom tau hais tias muaj ob tug ne yom, lawv twb thaij li no na. Ob tug no ces yog ob tug lawv tab tom caij lub kaus ya na. Ces nej twb pom tau li no yom, ces qhov no lawv tso kaus ya. Lawv hais tias thaum muaj cua nyob li ziag no, cua lawm twg nyob li ziag no ces lawv tso kaus ya ces seb leej twg ya mus tau rau qhov twg. Ces koj, txog thaum koj ya mus saud lawm no ces koj xav tso ya mus rau seem twg no los yeej tso tau li. Ho thaum uas koj tso mus tso ya raws seem uas cua ya no ces nws yeej ya, cua tuaj no ces nws yeej ya tau li, nws yeej mus tau lawm. Ho koj tso ya raws ib yam li cua ya mus cua ya mus rau tom no lawm ces koj tso koj ya raws cua mus ces yeej mus tau si tib si no na. Ces lawv hais li os, ces lawv hais tias ya mus tau deb tshaj plaws na. Lawv twb caij ob peb zaug ya mus qhov no puag mus Kav Raim no na yom. Ces kuj yog qhov lom zem kawg nkaus na, xav saib ib xyoos no muaj peb zaug no na. Leej twg xav saib ces ib xyoos no muaj peb zaug ho caw sawv daws ho tuaj saib tau thiab. Qhov no yog ib qho du lịch uas lawv tso kaus ya. Ho koj yog txawj caij no ces ib zaug 300, ho cov tsis txawj caij no ces caij ib zaug lawv tseem muab 300 thiab na. Tsuas yog yus kav caij xwb lawv tseem muab 300 thiab na. Ces nws yog li ntawd, ces kab txhia ntawd puag saum tau hais tias Ủy ban nhân dân huyện Mù Cang Chải na. Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus thiab cov niam cov txiv sawv daws, coj nej saib saib li no xwb es peb ib ntsis saum toj no kuv rov qab coj peb mus saib lub uas khách sạn Xauv Xauj lossis puas lawv lub du lịch Xì Xos, lub du lịch Xì Xos no mas nyob rau yav tom ntej no yuav pom, ces peb yuav tau mus saib lub du lịch Xì Xos na. Ces txoj kev tsheb khiav nkoos zim hauv no xwb na, kho siab tshaj plaws li. Zoo tiag tiag li, lub me zos no mas yog lub zos zoo tshaj plaws, lub zos hu ua Tag Tsaw no na yom. Ces lawv hu ua Tag Tsaw no mas nws kuj yog twb muaj ntsis xav thooj los Hmoob tab sis mas nws ho tsis yog thiab, ces nws yog zos Tiaj Tsawb no, Tag Tsaw no na. Ces lub zos no ces lub zoo kawg nkaus thiab zoo nkauj tshaj plaws tiag tiag. Los txog rau ntawm lub uas lawv hais tias du lịch Xì Xos no na yom, lub du lịch Xì Xos na, zoo nkauj tshaj plaws ncig lub pob roob tshaj plaws nraud na. Lub no ces yuav siv sij hawm ncig mas ntshe yuav siv sij hawm li ib xuab moos los yog li ntawd na, vim rov qab mus ncig lees rau sab nraud li lawm ces yuav siv sij hawm li ib xuab moos. Los muab thaij thaij rau nej pom li no xwb na yom. Ces ib hnub tom ntej no yog tias muaj sij hawm thiab muaj nyoog ces rov qab txhob txwm coj cov phooj ywg ob peb leeg thiab peb sawv daws tuaj mus ncig rau nej sawv daws tau saib na, thiaj mus thaij tau rau nej saib na. Ho lub sij hawm tam sim no ces peb kuj tsis muaj sij hawm coj los thaij rau peb sawv daws saib thiab. Ces lub du lịch no na yom, lub du lịch no zoo nkauj tshaj plaws na, nej yog niam cov txiv, nej hais tias niam thiab txiv, nej hais rau kwv Huab Vam tias tsiab peb caug no nej los nrog peb noj tsiab peb caug nyob laj teb na, ces kav tsij npaj los es kwv Huab Vam mam coj nej tuaj saib na. Tej teb chaws no ces tej lawv kuj ua tau zoo nkauj kawg thiab ne, tej zaum ib yam li hais nej cov nyob rau txawv teb chaws rau nej sab ces tej zaum nej kuj muaj tej zoo nkauj tshaj no tab sis mas ib lub teb chaws kuj ho muaj ib yam txawv zog ces kuj nyias muaj nyias txawv ces kuj yuav tsum zoo txawv thiab na yom. Ces ib tsoom phooj ywg txhua tus nej leej twg ho xav saib xav ho tuaj ncig no ces ho hu tau rau kuv na, es peb ho tuaj ncig ntxiv na. Ces qhov ntawm no ces nyob ze lub Mws Ka Raim na, lub huyện Mws Ka Raim no ces ze ze xwb na, mus ntawd tod yog tshuav li 10 tus kilomev los li xwb na. Tam sim no ces coj nej peb caij tsheb mus rau tim lub chaw ze ze ntawm lub koom Xis Xos na, seb ho zoo npaum li cas na. Tsis paub hais tias xyov chaw puas zoo nkauj thiab tiam sis mas ua li lawv hais os, muaj lub koom no ces peb mus saib lub koom no seb na, txog seb puas nres laib na. Nres laib no ces nres thaij rau peb saib, nres tsis laib no los nej sawv daws txhua tus txhob xav li cas na. Kuv yog teb qab tes qab ke pem kev du lub lug li no xwb na. Ces lub Mws Ka Raim no mas yog ib lub nyob ntxhab toj thiab xwb na yom, nyob ntxhab toj thiab xwb ces xws li qhov nej pom na, ces lawv tej du lịch no yeej tuaj nyob ntawm lub pov roob no. Lub pov roob no ib lub zoo li no xwb, tab lub cov tsev no nyob ncig zig lees thoob plaws lub pov roob no na. Tam sim no ces saib lub koom ntawd pem no lawv tav ua si na, tab sis tej zaum peb ho tsis muaj sij hawm mus ces mus tsis laib na. Lawv kuj ntshai tsam lub no pob thiab na yom, ces lawv xiab ib co pob zeb li no tshab plaws ncig lees lub pov roob no na. Ncig lees lub pov roob no li no, pov roob tias pov roob no mas ib lub pov roob pheej pheej ne ces txoj kev tsheb tuaj zij lees no thiaj tshab plaws li no ne. Tiam sis tom lub koom tod mas yog tias piv hais tias yog lawv muab ncaj tuaj nrad mas ua laib lawm tab sis mas lawv ho tsis ua ncaj ne. Tsis ua ncaj ces, ces no ces lawv thiaj ua nkaus lub pov roob txawm li no ces lawv thiaj li kuj twb thiaj tuaj ua lub du lịch saum no ne. Lub saum no mas ntseeg siab tias nws tej zaum yeej pub nyiaj xwb tab sis mas ib qho uas tej zaum yeej pub nyiaj xwb, paub tseeb tias pub nyiaj xwb tab sis mas yog yuav siv sij hawm mus ncig saum no mas ntshe yuav siv sij hawm ib xuab moos na. Kuj tshab tej tsev no ne, tiag li, tsis dag li na. nqaij li na. Nej pom no, cov tsev no zoo nkauj tiag tiag, khuv siab tshaj plaws li cov niam cov txiv. Mus deb deb los ces kuj tshaib tshaib plab kawg thiab ces los txog no ces tab tom los noj su na, twb yog 1 moos lawm na. Ces tab tom los mus noj su hauv lub tsev kuav no, hauv lub tsev lub hab noj mov no na yom. Ces cov niam cov txiv cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus, xws li hnub no coj coj nej thiab kuv peb mus nyob rau Nav, coj coj peb sawv daws tuaj mus tab sis mas Nav mus txog tim lawm ces kuj yog kev phem phem kawg nkaus thiab thaij tsis tau rau nej thiab. Ho ib qho los li hais tus yawm yij kuj ua hais tau tsis haum rau niam txiv siab ces peb kuj tsis thaij tau rau nej saib na yom, ces thiaj li tsis muab thaij nej saib xwb. Txog hnub no tuaj noj tshoob mam thaij thaij rau nej saib na, ces hnub no ho rov qab los mus noj mov. Ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg txhua tus na, ho mus thaij seb peb yuav noj mov dab tsi na. 50.000 một đĩa à? Hay là vâng. Ub, nplais npua ne, muaj nqaij ntses ntheeg ne, muaj tav npua ne, muaj nqaij qaib ne, txhua kawg nkaus li, kua txob txhua yam. Los hais cov no noj na, txiv qab tshaj plaws, cov no ces nqhis cov no xwb. Yawm, muab phem ib leeg tus nplais npua ntswj hnub mas. Txhob kov. Ntses, lawv lam yug tej ntses no coj los ua si saib dab muag xwb na. Muab ua li hais os, peb Hmoob mas peb ua li no mas tsis paub tias peb puas ua tau noj na, tab sis lawv mas lawv siv xya lub rooj noj mov xwb na, xya lub rooj no coj los ua noj mov nyob thawm niaj thawm xyoo xwb mas lawv kuj ua tau lawm. Ho peb Hmoob mas muab hais tiag tiag hais tias xyov peb puas ua tau li no na, peb puas ua tau li lawv thiab na yom. Ces lawv tsuas keej tias xya lub rooj noj mov no xwb ces lawv yeej khwv tau txaus lawv tsev Hmoob, lawv plaub tsib niam txiv tub noj tsheej xyoo li lawm. Ho peb Hmoob ces yog ntshe tej no ces ntshe ua tsis tau dab tsi li na. Nyob zoo na, lub sij hawm tam sim no ces wb ob txiv tub los noj mov na. Noj li no xwb, es taug kev thiab tsis muaj nyiaj thiab ces xa li no noj li no xwb na yom. Ua hais noj li no xwb los tej thaum peb Hmoob ces peb twb noj noj tsis tshua tau lawm. Li hais yog tias nyob ze, nyob ze ces peb xum mus noj hauv vaj hauv tsev na yom, tab sis mas zaum no tseem tshuav li 140 tawm kilomev thiab ces thiaj li yuav tau noj su ntawm no na. Es caw caw nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg cov nkauj cov muam txhua leej txhua tus nej los nrog ib txiv tub no mas ua ke. Ces caw tag nrho kuv cov phooj cov ywg cov niam cov txiv cov nkauj cov muam nyob txhua lub teb chaws na, los nrog kuv no mas ua ke na, noj seb puas qab. Tsis noj puas qab. Zaum no 1 moos lawm ces yeej paub tias qab xwb. Rov noj ua ke na. Saib no mog, tsis paub noj thiab. 1 moos qab tiag, noj lug xwb. Noj nqaij tog. Nplais npua tsis qab tag. Cov pob txhab no muab tau ib xyoos tav no li na cov niam cov txiv na. Muab tau ib xyoos tav no peev tshuaj zoo tas los tau mob, zoo tas tau mob xwb na. Es nyob zoo rau cov niam cov txiv na, ib chim coj nej sawv daws sib coj sib caum los tau lub sij hawm no xwb. Yuav noj mov thiab ces thaij thaij li no rau peb sawv daws txhua leej txhua tus pom saib xwb na. Peb mam rov qab sib ntsib dua lwm zaj video los yog lwm lub sij hawm dua na. Es nyob zoo rau nej os, bye bye na.